los poetas es Jesús. Desde lo alto en un madero se abrazó, gota a gota toda su sangre vertió para escribir el más tierno poema de amor. El mejor de los poetas es Jesús, y yo lo sé, pues soy papel donde escribió. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz viniste al mundo. Por la señal de la santa cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La santa cruz nos fortalece. La Santa Cruz nos acerca a Dios. En la Santa Cruz hallamos mucha esperanza, porque en la Santa Cruz habita Dios. Los mil Jesuses nos permiten a todos nosotros fortalecernos, llenarnos de gozo, de fortaleza y de esperanza, porque creemos en Dios, porque confiamos en Dios y porque amamos a Dios. Las situaciones que estamos viviendo nos confrontan. La situación social en la que estamos se nos impone y por momentos pareciera robarnos la alegría, la esperanza, la estabilidad. ¿Cuánto hemos oído hablar de esta pandemia del COVID-19? Un coronavirus que llega sin que nosotros lo esperamos. Una situación de pandemia que llega donde lamentablemente a muchos, obligándonos a un encierro, nos lleva a hacer rupturas, a suspender procesos, a aplacar ilusiones, es decir, nos confronta y nos trae dolor, angustia, soledad, tristeza, abatimiento. Pero la cruz de Cristo se convierte para nosotros en un bastión. Y los mil Jesuses nos ayudan a que, mirando en lo profundo de nuestro corazón, le digamos a Dios: Señor, aquí estoy. Y nosotros, discípulos misioneros con Cristo, podemos hacer diferencia absolutamente en todo. Por eso quiero invitarlos a ustedes, a todos, en sus hogares. Vamos a hacer con profunda fe la oración de los mil Jesuses. Que cada vez que pronunciemos la palabra Jesús, traigamos fe, bendición y paz, no solo a nuestra vida,
sino también a nuestros hogares. No solo a nuestros hogares, sino también a quienes están enfermos con este coronavirus, a quienes han muerto, que Dios los tenga en su gloria, y a quienes están luchando porque nosotros no nos contagiemos, que Dios los bendiga. Por eso, con profunda fe, vivamos este encuentro de los mil Jesuses. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi culpa, por mi grande culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Invoquemos juntos a Dios con la oración que Jesús nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. María es madre de gracia y madre de misericordia. Piedad de mí, oh Dios, por tu bondad. Por tu inmensa ternura, borra mi delito. Lávame a fondo de mi culpa. Purifícame de mi pecado. Pues yo reconozco mi delito. Mi pecado está siempre ante mí. Contra ti solo pequé. Lo malo a tus ojos cometí, porque seas justo cuando hablas e irreprochable cuando juzgas. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh Dios, que al recordar hoy el descubrimiento de la verdadera cruz, renovaste los milagros de tu pasión, concédenos que por el valor de aquel sagrado leño de vida alcancemos eficaz socorro y ayuda del cielo para la vida eterna. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor, pequé, ten misericordia de mí, que las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Tienes ante tu presencia, con dulce voz a ti yo clamaré. Escucha, oh Señor, mi oración que te ofrezco. En ti me gozaré, Señor Jesús. A ti mi vida entera rendiré. Tu gracia y tu poder me ayudarán para siempre. Oh Señor Jesús, úngeme y hazme dócil como tú quieras. Mira que nací culpable, pecador me concibió mi madre, y tú amas la verdad en lo íntimo del ser, en mi interior me inculcas sabiduría, rocíame con hisopo hasta quedar limpio, lávame hasta blanquear más que la nieve,
Devuélveme el son del gozo y la alegría, se alegren los huesos que tú machacaste. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Postrado ante la cruz en la que has muerto, a la que yo también te he condenado, solo puedo decirte que lo siento, solo puedo decirte que hoy te amo y te pido perdón por mis errores, y te pido perdón por mis pecados. Perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, mi Dios crucificado. Cargado de espinas su cabeza, cuando he vuelto la espalda a mis hermanos, yo he llenado tu cuerpo.
cuando algún semejante despreciado. Y yo clavo en la cruz tus manos y tus pies, siempre que a mis amigos yo defraudo. Perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, mi Dios crucificado. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús. Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Señor, pequé, ten misericordia de mí, que las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesús, tú eres la persona
Aparta tu vista de mis yerros y borra todas mis culpas. Crea en mí, oh Dios, un corazón puro. Renueva en mi interior un espíritu firme. No me rechaces lejos de tu rostro. No retires de mí tu santo espíritu. Devuélveme el gozo de tu salvación. Afiánzame con espíritu generoso. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús. Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Señor, pequé, ten misericordia de mí, que las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre,
por los siglos de los siglos. Amén. ¿Cuánto has esperado este momento? ¿Cuánto has esperado que estuviéramos así? ¿Cuánto has esperado que me hablaras? ¿Cuánto has esperado que vinieras a mí? Yo sé bien lo que has vivido. Yo sé bien por qué has llorado. Yo sé bien lo que has sufrido. Pues de tu lado no. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús en el ara,
Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi pensamiento eres tú, Señor. Mi pensamiento eres tú. Mi pensamiento eres tú, Señor. Mi pensamiento eres tú. Enseñaré a los rebeldes tus caminos y los pecadores volverán a ti. Líbrame de la sangre, oh Dios, Dios salvador mío, y aclamará mi lengua tu justicia. Abre, Señor, mis labios y publicará mi boca tu alabanza, pues no te complaces en sacrificios. Si ofrezco un holocausto, no lo aceptas. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Señor, pequé, ten misericordia de mí, que las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Señor, pequé, ten misericordia de mí, que las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Yo sé que estás aquí, mi Señor. Yo sé que estás aquí. Yo sé que estás aquí, mi Señor. Yo sé que estás aquí. Mi alma te alaba, mi alma te alaba, mi alma te alaba, porque sé que estás aquí. Mi alma te alaba, mi alma te alaba, mi alma te alaba, porque sé que estás aquí. Dios quiere el sacrificio de un espíritu contrito, un corazón contrito y humillado, oh Dios, no lo desprecias. Sé benévolo y favorece a Sion. Reconstruye los muros de Jerusalén. Entonces te agradarán los sacrificios legítimos, holocausto y oblación entera. Entonces se ofrecerán novillos en tu altar. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús que en mi vida, Jesús, Jesús que en mi muerte, que siempre me salves. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Este y oeste de todo lugar, caminos y valles recorro, llevando socorro, queriendo ayudar. Mensaje de paz es mi canto, y cruzo montañas y voy hasta el fin. El mundo no me satisface, lo que busco es la paz, lo que quiero es vivir. Al pecho llevo una cruz, y en mi corazón lo que dice Jesús. Al pecho llevo una cruz, y en mi corazón que dice Jesús. Yo sé que no tengo la edad ni la madurez de quien ya vivió, mas sé que es de mi propiedad buscar la verdad, gritar con mi voz. El mundo va herido y cansado de un negro pasado de guerra sin fin. Hoy temen la bomba que hizo, la fe que deshizo y espera por mí. Al pecho llevo una cruz, y en mi corazón lo que dice Jesús. Al pecho llevo una cruz, y en mi corazón lo que dice Jesús. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije mil veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús en el ara, Jesús en la cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oh Cristo, negro de Bojayá, que nos recuerdas tu pasión y tu muerte, junto con tus brazos y pies, te han arrancado a tus hijos que buscaron refugio en ti. Oh Cristo negro de Bojayá, que nos miras con ternura y en tu rostro hay serenidad, palpita también tu corazón para acogernos en tu amor, oh Cristo negro de Bojayá. Haz que nos comprometamos a restaurar tu cuerpo, que seamos tus pies para salir al encuentro del hermano necesitado, tus brazos para abrazar al que ha perdido su dignidad, tus manos para bendecir y consolar al que llora en soledad. Haz que seamos testigos de tu amor y de tu infinita misericordia. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Los mil Jesuses, hechos en nuestro hogar, nos traen a nosotros serenidad, fortaleza y paz. Oremos por aquellas personas que no tienen el pan en su mesa. Oremos por aquellas personas que están sufriendo con esta pandemia. Oremos por aquellas personas que lastimosamente les ha llegado este COVID-19 a sus vidas. Oremos por quienes han fallecido a causa de esta pandemia. Pero también quiero que oremos por todos y cada uno de los párrocos en sus comunidades, en sus parroquias. Todos han estado allí presentes, orando por su comunidad, orando por ustedes. Oremos por nuestro arzobispo, oremos por los obispos auxiliares, por la iglesia toda. Que Dios a todos nos bendiga y nos ilumine. Por eso les invito para que nos recojamos en oración y elevemos nuestra mirada a Dios. Señor de la misericordia y de la luz,
Señor de la gracia y de la paz. En este rezo de los mil Jesuses imploramos tu bendición y tu protección. Líbranos de todo mal y de todo peligro. Renuévanos con la fuerza de tu amor y al llegar a nuestras vidas, permítenos cargar con esperanza la cruz, que ella nos permita experimentar toda tu vida y encontrar en ella tu rostro para juntos recibir la bendición de Dios. Imploramos tu gracia, tu bendición y tu protección por Cristo nuestro Señor. Amén. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y los acompañe siempre. Amén. Si tú eres la luz que todo lo ilumina, haz que sea luz para iluminar como tú. Muéstrame el camino que conduce a la vida y conviérteme en la senda de los que andan perdidos. Enciende en mí tu fuego que arda sin descanso por consumirse en ti y ser uno solo contigo. Y elévame hasta el cielo, donde no existe el tiempo, para estar eternamente contigo y amarte, aunque sea pequeño, aunque nada tenga, quiero darme a ti por los demás y ser tu instrumento, ser vivo reflejo de tu amor, testimonio de verdad como tú. Silencio donde se me hablarás, donde esté me enseñarás a amar. Te entrego a ti mi vida para dar nueva vida a los que están muriendo lejos de tu amor, Señor. Y aun sin nada en las manos sabré que todo poseo, porque vives en mí y yo en ti. Quiero amarte aunque sea pequeño, aunque nada tenga, quiero darme a ti por los demás y ser tu instrumento, ser vivo reflejo de tu amor, testimonio de verdad. Señor, yo quiero amar como tú.